Frente Oriental. Una mañana silenciosa cubre el aeródromo alemán de Siverskaya. Entre la humedad del bosque, un escuadrón se prepara. El piloto Paul Ratz, de apenas 22 años, sube su caza FW-190, cargado con una bomba. Su misión: atacar un tren blindado soviético cerca de Leningrado. Un vuelo más en medio del caos, o eso cree. El motor ruge, el avión despega con fuerza. Vuela bajo, el objetivo aparece entre árboles y humo. Lanza la bomba, pero segundos después, una ráfaga de fuego antiaéreo lo golpea. El caza pierde potencia. Está herido, sin radio, sin apoyo y cada vez más bajo. Ratz no salta. Controla el avión con lo que le queda. Ve un claro entre árboles. Golpea el suelo. Se arrastra entre barro y raíces. Milagrosamente, sobrevive. Minutos después, soldados soviéticos lo rodean. Es hecho prisionero y comienza un nuevo combate. 6 años de cautiverio en la Unión Soviética. Mientras tanto, su avión queda allí, olvidado por todos, enterrado por la tierra. Décadas después, en 1989, exploradores rusos ven sobresalir metal oxidado del suelo. Es el FW-190, aún con su pintura, instrumentos y forma intacta. Uno de los hallazgos más sorprendentes de la Segunda Guerra Mundial. El avión es rescatado, pieza por pieza, llevado a Occidente, reconstruido por expertos con su motor original. En 2011, vuelve a volar, pero esta vez no para combatir. Paul Ratz sobrevivió. Su avión también. Y hoy, más de 70 años después, vuelan juntos en la memoria, recordando un día en que la historia se detuvo y el bosque guardó su secreto. Si te gustó esta historia, suscríbete al canal y deja tu like. Hasta la próxima.